Umukuru w'inama nkenguzamateka Nyakubahwa Emmanuel Sinzohagera aherekejwe n'umuryango wiwe, icegera ciwe ca mbere hamwe n'abakozi bakuru bakuru bo muri urwo rwego, yarifadikanije n'abakristu bo mw'ishengero rya Anglikani ryitiriwe Mweranda Luka riri muri komine n'intara ya Gitega mu masengesho yo ku munsi w'Imana igenekerezo rya 4 Gitugutu. Ariko ashikiriza ijambo abari bitavye ayo masengesho, Nyakubahwa Sinzohagera yabanje gukenguruka ibikorwa vy'iterambere bitandukanye harimo n'ivyo gukingira ibidukikije iryo shengero rikora mu ntumbero yo gushigikira leta. Yibukije abakozi b'Imana ko bahamagariwe kuba umuco umurikira amahanga mu mico myiza, acaboneraho no gusaba abanyeshengero kudatererana leta mu bikorwa vyo gusukura igisagara. Ndashimira Imana ko mwatwakiriye mukatwugurura imiryango kugira ngo tuze gusangira igisabisho. Ishengero rya Anglikani hari ibikorwa byinshi rikora mu buzima bw'igihugu, amashuri menshi, amavuriro, imigambi myinshi cyane yo guteza imbere igihugu, hambavu yo kuvuga ubutumwa bwiza, kuko kanatsinda nibyo twahamagariwe kuzana abantu kuri Kristo. Ariko hambavu y'ivyo by'ukuri ibikorwa byinshi cyane ishengero rya Anglikani rikora kandi dukenguruka, na cyane cyane umugambi mwiyemeje wo gushigikira leta muri wa mugambi ewe Burundi urambaye, kugira ngo dukingire isi Imana yaduhaye, nibwo butunzi Imana yaduhaye. Rero hambavu y'ivyo no munsi nagomba nsabe abarongozi b'ishengero tumenye yuko ishengero ry'Imana twahamagare kuba umuco w'isi, kumurikira isi. Ingorane isi igenda ikora canke ingorane isi igenda ihura nayo nuko ishengero ryaramaze gutakaza uruhara rwayo. Ishengero ryaribagiye yuko ryari ryashiriweho kugira ngo rimurikire isi, rimurikire amahanga, imico myiza, ubwenge, ingeso nziza, urukundo, ukubana neza byategeza gutangurira hehe? Mw'ishengero, kuko nico twari twarahamagariwe ngo tumurikire amahanga maze tuyakure mu mwiza, hanyuma tuyamurikire akurikire. Nyakubahwa Sinzohagera yarangije ijambo ryiwe abashikirije inyigisho z'ubutumwa bwiza ziri mu gitabo ca Luka, aho yashimikiye ku ijambo rivuga ko abagendana n'Imana aribo baba bafise imitima iciye bugufi.